Tepuk tangan lah untuk pemain keyboard wajib. Iya. Iya. Ini penyanyi aslinya. Tambah efek. Efek suara tambah. Ko kayo lah suram alun tantu denai maminta usatuan buru sangko denai hanyo singa sajo de adora sodun sana sakampuang sa pamainan sama sedulunya mangko tapi jalaman tua usara kayo Tuhan banggakan lamanya kata sampai rangkongan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlah ndak abapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari Bersama Odo, produser. dan tak bosan-bosannya saya ucapkan kedua pengantin selamat menempuh hidup baru ya. Kalau lagi berzaki nanti jangan lupa judul sana. Iya. Kan punya orang punya awak. Kok kayo lah suram alun tantu denai maninta usatuan buru sangko denai hanyo singgah sajo de adora sodun sana sakampuang sa pamainan sama sedunya mangko tapi jalaman tua usara kayo Tuhan banggakan lamanya kata sampai rangkungan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauhan dari dun sana biarlah ndak abapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauhan dari dun sana biarlah ndak abapiti tapi asalai babudi paguno dalam